Nyob zoo na kuv tsoom me phooj ywg nyob rau saum YouTube. Ntawm no kuv yog Yim Txiv Ntxaij Laug. Hnub no zoo caij zoo nyoog kuv yuav tawm rov qab tuaj nrog nej tham pem pauv tswv yim los ntawm txoj kev ceev faj na tsoom me phooj ywg. Ua ntej no kuv yuav los tham pem, kuv rov qab los tshaj txog kuv cov tshuaj. Kuv cov tshuaj tseem tshuav thiab na tsoom me phooj ywg. Tshuaj zoo raum, tshuaj txiv neej muaj zog, tshuaj tuag tes tuag taw na. Yog leej twg muaj tus mob caum yaum tes taw, tuag tes tuag taw, cov txiv neej uas tsis muaj zog, tshuaj txiv neej muaj zog los tshuav. Nej leej twg xav tau hu xov tooj rau kuv Yim Txiv Ntxaij Laug, tus xov tooj yog 651 424 2544 na. Tus xov tooj yog 651 424 2544. Toob kas yuav hu xov tooj rau kuv, txais tos nej txhua leej txhua tus na tsoom me phooj ywg. Ntawm no kuv yuav los nrog nej tsoom me phooj ywg tham pem pauv tswv yim hloov tswv yim. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 1 2021 na. Qhov kuv los nrog nej tham pauv tswv yim no kuv los tham txog kev tso nyiaj rau cov tuam txhab uas nim no tso nyiaj tam sim no tau ob hnub los no kuv hnov uas nim no tus tub Hmoob Lauj uas Nkaub Lauj na nyob rau sab Nyab Laj teb tawm tuaj tham txog qhov tuam txhab nyiaj tso nyiaj no na. Ua ntej yuav tham no kuv thov txim rau koj tus ua tub na Nkaub na. Kuv tsis yog yuav txwv koj kev nrhiav noj nrhiav haus, kuv tsis yog yuav tav koj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus. Txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob ntawm nej cov me nyuam muaj peev xwm, yeej meem nrhiav peev xwm los khwv noj khwv haus, muaj npaum cas zoo npaum li ntawd na. Tab sis qhov kuv los tham no no mas kuv hais rau nej cov me nyuam na, los yog tshwj xeeb tam sim no peb cov kwv tij Hmoob, tsoom tub ntxhais Hmoob Nyab Laj na, nyob rau sab Nyab Laj teb na. Tej yam zoo li no peb cov laus mas peb niag ruam ruam, ntaub ntawv los peb tsis paub, kev nom kev tswv los peb tsis paub na, txoj cai los peb tsis paub, tab sis peb hais raws li peb txoj kev xav na, thiab peb lub hlwb xav xwb. Ces peb yuav nim no yuam tsis tau nej tsoom tub tsoom ntxhais hais tias yuav kom nej txhob ua los yog yuav kom nej ua, qhov ntawd nyob ntawm nej txiav txim nej tus kheej na. Tab sis kuv tus laus kuv pom mas yuav tsis tseeb rau nej na. Lub tuam txhab ko ces tab tom zoo nkaus li uas nim no Pov Hawj lub uas cov Hmoob Nplog poob nyiaj ntau ntau es txog thaum kawg es sawv daws tuaj mus ziab ziab tshav es pov khawv tas es cia li rov mlos mluas mlwb mlob xwb na. Ces lawv ua txoj muab Pov Hawj ntes coj mus kaw ua lab qhuas ces tag plaub li ntawd xwb na. Ces nej lub tuam txhab los rau Nyab Laj teb ko ces yog kiag Pov Hawj lub no tsis txawv kiag ntag. Kuv hnov Tub Nkaub tuaj tham mas Tub Nkaub tseem hais tias yog nej leej twg tso rau yog hais tias tseem tsis tseeb thiab es tseem txog thaum kawg tseem poob thiab mas kuv them nej los tau thiab no lauj. Mas kuv hais no rau nej cov me tub me nyuam na, yog koj txaus siab tso ces tso xwb, koj tsis txaus siab tso los nyob ntawm koj xwb, koj txhob yaum lawv na. Koj yaum lawv tuaj nrog koj tso thaum kawg lawv poob nyiaj, yog koj them tsis tau lawv kwv taus tuaj ntov koj tsev na me tub na. Txhob ua tej yam zoo li no. Kuv hais rau nej hais tias hais txog kev tuam txhab nplua nuj tshaj plaws nyob rau qab ntuj khwb no yog tuam txhab nim no Fav Kaum na. Tuam txhab Fav Kaum, thab na qha Fav Kaum, thab na qha Mav Nim Nkulees cov no, lawv muaj nyiaj tshaj plaws thoob qab ntuj khwb no, muaj thoob ntiaj teb no na. Lawv twb tsis tau hais tias kom nej tso nyiaj tuaj es tso ntau tau ntau, tso me tau me, yog hais tias tso 1 mus txog 10, txog 9 txog 10 ces yuav mus txog, yuav tau mus pom hnub pom hli no na. Nej ceev faj os. Kuv pom cov tuam txhab no kuv pom ntau ntau lub lawm na, peb cov Hmoob Nplog poob nyiaj ntau teg lawm na, ciaj kob huam ntau tus lawm na. Lub tuam txhab koj Txooj Kum yuav muaj nyiaj npaum li cas, yuav nplua nuj npaum li cas? Lub tuam txhab koj yog tuam txhab Meskas los yog tuam txhab Suav los yog tuam txhab Lav Xias, los yog tuam txhab Fab Kis los yog tuam txhab Askiv? Lub tuam txhab koj lub npe hu li cas? Nyob rau lub qab ntuj khwb no ntiaj teb puas yab ywm hais tias lub tuam txhab koj yog lub tuam txhab nplua nuj tshaj es leej twg mus tso nyiaj rau ces yuav nplua nuj yuav tau mus saum hnub saum hli no na cov me nyuam? Kuv xav hais tias tsis dhau lwm xyoo los tej zaum luag tej laus mas luag hais tias quaj tsis los kua muag, tab sis kuv hais mas kuv hais tias quaj yuav los kua muag no, yuav quaj kua muag si lawm tsis tau tes so xwb no. Quaj kua muag kua ntswg si lawm tsis tau tes so no. Luag cov laus mas luag hais tias quaj tsis los kua muag, tab sis kuv mas kuv hais tias quaj kua muag si lawm tsis tau tes so no na. Ceev faj os, sim neej no tsis muaj ib lub thab na qha twg ib lub nim no tuam txhab twg Txooj Kum yuav nplua nuj npaum cas es yuav hais tias tso ntau tau ntau, tso me tau me, tso ib mus txog 10 ces yuav tau mus saum hnub saum hli, yuav mus nyob dawb pw noj, yuav muaj txiag nplua nuj no na. Tseg na cov me nyuam na, ceev faj na, yus muaj li cas yus yuav li ntawd na. Kev muaj ntawm yus txoj hmoo txoj kev khwv, yus lub dej hwm nrog, qhov ntawd thiaj yog yus teej yus tug thiaj yus li na. Txhob mus cia siab hais tias yuav muaj ib lub tuam txhab es yuav nplua nuj npaum cas, es yuav nchuav nyiaj tuaj rau nej es nej mus tso rau ces nej yuav nplua nuj tau na. Peb cov kwv tij Hmoob Nplog lawv twb raug ob peb teg lawm na. Lub tuam txhab tam sim no lub uas nej lub tuam txhab uas nej hais tias tso ntau tau ntau tso me tau me los txog Nyab Laj teb ko lub ko yog kiag Pov Hawj lub uas nim no Hmoob Nplog quaj tsis tau tes so kua muag lawm ntag na. Nej ceev faj os. Peb cov no yeej tsis tso tej nim no tuam txhab li ko, peb tsis tau mloog nws na, peb tsis tau tso na. Peb mus tso mas peb tso rau thab na qha Fav Kaum na, tso rau thab na qha nim no Mav Nim Kulees tej no, nws muaj nim no chaw tso na. Luag muaj txiag nplua nuj tas npaum li ntawd lub ntiaj teb no yab ywm tau hais tias luag yog tuam txhab nyiaj tiag tiag, tuam txhab Fav Kaum, tuam txhab Mav Nim Kulees na. Luag twb tsis tau hais tias nej tso ntau tau ntau, tso me tau me, tso ntau ces nplua nuj no na. Es ua cas tej tuam txhab ko nej puas paub hais tias yog lub teb chaws twg ua? Yog lub teb chaws twg, nws lub hauv paus yog nyob rau qhov twg? Tsawg lub teb chaws yab ywm rau nws? Cov teb chaws mab ha am naj, teb chaws nplua nuj li Meskas, Suav, Lav Xias, Askiv, Fab Kis, cov teb chaws nplua nuj no lawv puas yab ywm tau hais tias lub tuam txhab ko yog ib lub tuam txhab uas yuav los txhawb neeg nplua nuj tau no mas? Yuav txhawb tau neeg mus rau saum hnub saum hli no mas. Cov me nyuam lauj, tsis deb lauj, tsis ntev lauj. Kuv xav hais tias tej zaum nej nim no yuav tsis tau tes so kua muag lauj. Tsim nyog tso los mam tso na, tsis tsim nyog tso los yuav tau xyuas kom meej meej pem, xyuas kom tseeb tseeb na. Luag cov tuam txhab cov thab na qha loj loj nyob rau hauv qab ntuj khwb no yab ywm tso nyiaj thoob qab ntuj khwb no luag twb tsis tau hais li ntawd na. Es ua cas peb cov Hmoob no es cas Txooj Kum yuav ntshaw muaj nyiaj npaum li cas, yuav ntshaw nplua nuj npaum li cas na? Mag los zaum no nej mas mag kiag Hmoob Nplog, peb kwv tij Hmoob Nplog tus dab uas thaum Pov Hawj lawv lub tuam txhab ntawd ntag na. Nej ntsib kiag lub qhov ntag, zig no lub tuam txhab ntawd tig los txog nej sab Nyab Laj teb, tab tom tig los txog nej lawm na. ces tej zaum nej yuav nplua nuj. Muaj ntau tso ntau, muaj me tso me na. Yeem tso ntau ces yeem tau pw noj xwb na. Tig los txog nej lawm tej zaum txhawb Hmoob Nplog nplua nuj tas lawm tej zaum yuav tig los txhawb nej Hmoob Nyab Laj kom nej nplua nuj thiab na. Ces tej zaum tsis ntev lawm, tsis dhau lwm xyoo xwb tej zaum nej txhua leej txhua tus nplua nuj lawm na. Tsis xav caij tsheb los yuav tau caij, tsis xav nyob tsev ob peb xab los yuav tau nyob lawm, tsis xav mus saum hnub saum hli los yuav tau mus pom na. Cov me nyuam, nej yog tub kawm txawj ntxhais kawm ntse, nej yuav tsum xyuas rau luag lub ntiaj teb no lub qab ntuj khwb no na. Luag cov teb chaws vam meej muaj txiag nplua nuj teb chaws mab has naj no na, luag tsis tau muaj ib lub tuam txhab yuav tuaj mus pab leej twg kom nyob dawb pw noj pw haus na cov me nyuam. Yog nej tsis ntseeg peb cov laus thiab nej yeej meem ua na, yeej meem tso mus muag poj qaib niam npua, sau nyiaj qab nas tsoo qab pha, tsiaj niam no hauv nkuaj coj mus muag, coj mus tso na. Tsis tau tes so kua muag. Kuv hais li no rau nej tsoom me phooj ywg, tsoom tub tsoom ntxhais, txhua leej txhua tus, tshwj xeeb yog cov tub ntxhais nyob rau sab Nyab Laj teb na. Kuv hnov Tub Nkaub tuaj tham hais txog lub tuam txhab tiag tiag na. Yeej Tub Nkaub thiab yeej muaj ib tug ntxhais thiab nqa nyiaj coj tuaj co rau hauv YouTube no hais tias nqa tau nyiaj lawm no na. Pov Hawj lub los tib yam nkaus li na. Yeej muaj cov uas nim no tau nyiaj ua ntej ntawd lawm, muaj ib txhia tseem los yaum kwv yaum tij hais tias nej mus tso rau ho yog lwm hnub poob mas kuv ua tus them thiab no. Txog thaum kawg yuav them tsis them, txog thaum kawg nws tus kheej nyiaj txiag lawm du lug nws tus kheej ua zog khuav thiab xwb ne, nws yuav them tau leej twg? Tsis tseeb na cov me nyuam na, nej tab tom raug lub tuam txhab uas peb kwv tij Hmoob Nplog raug ua ntej lawm ntag. Ceev faj na, kuv xav hais tias cov tsis tau tso tsim nyog tso tseg na, yus txom txom nyem, yus nyob tas kev txom nyem na, khwv tau li cas noj li ntawd, khwv tau li cas siv li ntawd na mog. Cov tuam txhab uas tso ntau tau ntau, tso tawg tsawg tau tsawg, yeem tso ntau ces yuav nplua nuj yuav pw noj, yuav tau mus saum hnub saum hli mas ceev faj na. Yog yuav tau ces cov neeg nplua muaj txiag nplua nuj mus tso nyiaj rau hauv thab na qha fav kaum ntiaj teb no ces nplua nuj tas lawm los mas los. Luag thab na qha loj npaum li ntawd thoob qab ntuj no yeeb ywg tso nyiaj thoob qab ntuj khwb no na, luag twb tsis tau hais li ntawd na. Nej lub thab na qha, nej lub nyam no tuam txhab ko, lub hauv paus yog lub teb chaws twg ua? Tus tswv yog lub teb chaws twg? Lub teb chaws muaj txiag nplua nuj twg? Nej nug kom tau soj. Nws muaj nyiaj npaum li cas, nws puas tau qhib nws txhab nyiaj rau nej saib? Nws txhab nyiaj ntawd loj npaum li cas? Ceev faj na cov me nyuam na. Kuv xav hais tias yog hais tias nej tseem ntse tsis theem qhab uas zoo li peb cov niag laus ruam tsis paub ntawv no thiab, tseem mus raug luag dag thiab ces nej tsis cas pes yuav mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse li na. Rov qab los nyob ces tib co ruam ruam li peb cov laus no es kom txhob mus raug luag haub luag ntxias, txhob mus raug luag dag, txhob mus poob nyiaj poob txiaj rau luag, mas kuv xav hais tias ntshe tseem ntse dua no na. Ho pom xeeb mus kawm txawj kawm ntse es txog thaum kawg muab nyiaj mus pub luag noj tas es tsis tau tes sau kua muag no ces kuv xav hais tias ntshe xiam niam txiv tej nyiaj uas ntiav yus mus kawm ntaub kawm ntawv mus kawm txawj kawm ntse na cov me nyuam na. Kuv tsis yog cem nej os, yog nej tsis ua zoo xav mas nej hais tias kuv txiav nej kev nrhiav noj nrhiav haus no na. Nej tsis ua zoo xav mas nej hais tias kuv cem nej no na. Tab sis muaj ib hnub twg mas nej mam tig rov qab los hais tias Phub Thaub ntawd cov lus mas tseeb tshaj plaws no na. Ua cas zaum no es peb niam txiv tub nyuag yuav sib ceg qog qees yuav sib nrauj tas li no na. Lub tuam txhab no tsis yog tuam txhab nej muaj txiag nplua nuj. Lub tuam txhab no yog tuam txhab sib nrauj xwb na. Tuam txhab tshob cuab, tuam txhab xyob txhiaj xwb os. Ceev faj na cov me nyuam na. Kuv hnov nej tham kuv kuj pab nej kub siab kawg hais tias nyob tsam ib ntsis nej ho cia li nplua nuj tas es peb ho caum tsis cuag nej thiab no mas kuv kuj kub siab kawg na. Kuv thiaj li tawm tuaj nrog nej sib tw thiab. Tab sis ceev faj na, kuv tsis tau muaj nyiaj, cia kuv mus khwv seb puas tau nyiaj tso, khwv yog tau no ces kuv mam nqa nyiaj los nrog nej tso na. Kuv nyob teb chaws Amelikas no los kuv yeej xav kom muaj tsev ob peb xab nyob thiab kom tau mus tuaj txog teb chaws Amelikas no los xav kom tau mus saum hnub saum hli thiab lauj. Tseem xav mus lawm saum ntuj thiab ne. Mas cia kuv mus khwv seb puas tau nyiaj kuv mam nrog nej tso na. Kuv tsis tau muaj nyiaj tam sim no na, tsis tau muaj nyiaj tso. Ces tso los muaj me me xwb ces tso yuav tsis txog qhov uas yuav tau mus saum hnub saum hli. Ces kuv mus khwv kom tau ntau es coj los tso kom kuv tau mus kiag saum hnub saum hli tso, kuv mam ua tib zaug tso tag nrho ces kuv mus kiag saum hnub saum hli xwb na. Ceev faj peb txhua leej txhua tus txoj kev ua neej ua neeg nyob, sawv daws yuav tau ceev faj na. Ceev faj es txhob ntshaw luag tej nyiaj, txhob ntshaw luag txoj kev dag, txoj kev haub ntxias thiab. Es muaj tsawg los noj tsawg, muaj ntau los noj ntau, muaj li cas los noj li ntawd na mog. Yus txoj hmoo cuag li cas ces yuav li ntawd xwb. Es hnub no kuv yawm txiv Ntxaij Laug, kuv tawm tuaj ces kuv tuaj nrog nej tham ob peb lo lus paj paws li no xwb. Noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam ho sib ntsib dua lwm lub caij nyoog na mog cov me nyuam.